el dinero. La distancia 1600 metros. Es la tercera válida, clásico Andrés Bello. Esperando el juez el mejor momento para ordenar la partida de esta carrera. Se dio la partida en el clásico Andrés Bello. Ligero retraso para Cuibole, la favorita se pone rápidamente en carrera, dejando a Calabaza en el último lugar y rápidamente Tormenta de Oro por la parte central viene a dominar la carrera con Go Lina Go, corre en el segundo, avanza por la parte interior, Cutale recuperándose, pasó Cuibole y va contra la puntera Tormenta de Oro. En el tercero Go Lina Go, en el cuarto lugar está tratando de avanzar por la parte de afuera, Emilia Emilia en lucha por el primer lugar con Cuibole por la interior, alcanzando a la yegua Mille Miglia que está ahí, la yegua Tormenta de Oro que está en punta, Tormenta de Oro y por la parte interior Cuipole, Cuipole, Tormenta de Oro en lucha por el primer lugar. En el tercero viene avanzando Go Lina Go por la parte interior, están quedando las restantes bastante lejos, dominando Cuipole, Cuipole en la delantera, Tormenta de Oro en el segundo, Go Lina Go viene avanzando por la parte de afuera para el tercer lugar, se escapa Cuipole, la de Iván tenía en el clásico Andrés Bello, la temporada 12.012 con bastante ventaja y es la tercera válida para el juego de 5 y 6, tratará de avanzar Black Woman, ahora por la parte interior y pasó al segundo de Black Woman, mientras que Tormenta de Oro está avanzando para el tercer lugar, en el cuarto corre ahora Bianca por la parte interior, en el quinto Calabaza por la parte interna, se escapa Cuipoles, la gran campeona de la generación dominando el clásico Andrés Bello 2012, en el segundo lugar de Black Woman, Bianca por la parte central trata de atropellar bastante fuerte con Calabaza por la baranda, pero Cuipole viene muy fácil dominando el clásico Andrés Bello con ventaja casi de 10 cuerpos de ventaja. Cuipole les gana la carrera. Cuipole será el Andrés Bello. Ganó Cuipole. En el segundo por fuera, al final Laurenti en buena atropellada llegó segunda, la yegua Laurentis.